Integrity yi ke nye kpovitɔwo ƒe slogan a, etsɔa wo eɖi fia ale gbegbe. Ta ewɔe be Aƒetɔ Sam George kura hã eƒo tsi abɔta no. Ŋkee nye nua? Etsɔa kpovitɔwo wodze gbagba le woƒe dɔdeasiwo mea. Míekpɔ video aɖewo, producer yi ganɔ ɖewo dam ɖi fia mianɔ kpɔkpɔm. Maɖewo yiwo ke womenye gbadagbawo o, wo dress ɖe e e uniform me abe ke gbadagbawo wonye ene. Maɖewo yiwo ke womenye kpovitɔwo o, wodzra ɖo nyuiɖe abe kpovitɔwo ene. Ne nugbegblẽwɔwɔ ta, medzi be nyea menekɔ nyuiɖe. Nenem ƒe nɔvi yewoa, maɖeke menya be NDC mee wotso loo alo NPP mee wotso o. Gake nu yi ke ko míenyae nye be womenye kpovitɔwo o, gake wodzra ɖo abe kpovitɔwo ene. Womenye gbadagbawo o, gake wodzra ɖo abe gbadagbawo ene abe le yi ke ko míewo kpɔ me ene. Hene ŋugbegblẽ ŋudovo wɔwɔ ta ye nɔviwo nenem ƒe afɔ ya ɖem. Gake akpe ne Mawu gage ʋli abe Ghana kpovitɔwo etsɔa wowu woƒe dɔdeasiwo le nyateƒe me. Etsɔ ma ke hã eyi ke Aƒetɔ Sam George eno mɔ dzi heyina ɖe Asin North nutoa me godzia, edo go gbadagba aɖewo eyi ke wo ele ʋu me klo yi ŋutɔ eyi ke eto gbewo nɔ nya ɖeka eve aɖewo biam wo. Ale be yo tso afima etrɔ gbɔ ve egbe ŋku ʋu mɔ dzi yi ke va ɖe nya ɖeka eve aɖewo da ɖe eƒe Facebook wɔ eyi ke wònɔ gbɔgblɔm. Medzi be producer nya ma da ge ɖi le madzidzi me yi ke me xlẽ ge na mi eyi ke mia ase nya yi ke tututu gblɔm mía fofo Sam Dzata George egblɔgblɔm le ku ɖe akɔdada yi ke eyi dzi tsɔ ŋu elabe zi geɖea nu ma dzɔna eyi ke wòdzɔ la Yawaso West Wagɔna ahan enye ke gblɔm Sam George la ye nye ma yi ke producer eda ɖe emɔ gã dzi ko meka ɖe edzi be medzi be ma axlẽ ne mi miase. Wobe Dear Ghana Police Service, we have just encountered a convoy of military men and armed police headed for the Ningo and Gangan area of the Assin North. We had 5 minutes earlier met a convoy of macho men numbering over 30 in five cars. The NPP is planning to unleash mayhem and violence in the Ayawaso West Wagon style. Efia be le ko dzɔ va yi le Ayawaso West Wagon a, igblɔ mia Honorable Sam George le be nenemae NPP tɔ gadzidzim be yewoawoe ma we must resist this thirst for blood. Egbɔgblɔm be edze be yewoatsi nu ya ŋu nenem ƒe seselelãmea ke eʋu gagbetɔ droma be ʋu nagakɔ ɖia edze be yewoatsi nu kaba. IGP Dampare, kindly take note for action. Enye enya yi ke mía nɔvi alo mía fofo Sam Dzata George ebe ye ŋkɔe nye Dzata. Menye Dzata ye nye ŋkɔ o gake ɖe eƒe nuwɔna ta etrɔe be ye ŋkɔe nye Dzata na amewo kpɔ ye kɔa wo vɔvɔ̃. Ale be yewo nya va de nya ya ɖi kɔa etsɔ ma Dr. George Ekuful Dampare edze gbagba ale gbegbe yi ke wòwɔ yewo dɔdeasiwo abe kpovitɔwo ƒe ame egbeɖela gã ene yi ke edo kpovitɔwo ɖe teƒewo katã yi ke wo etsa polisiwo katã yi ke ko ele nenem ƒe nu yawo me. Macho men yiwo dzra wo ɖokui aɖewo abe polisiwo enea, polisiwo dze gbagba tsɔ ma wo ehewo eɖewo ɖa yi ke wo ekɔwo edzo yi ke etohehe yi ke li ya wotsɔ ge no elabe menyo be mi anɔ akɔ dama nenem ƒe nu yiwo tɔgbia nanɔ dzi yim o. By election menye be general election o ne ekpɔ nanu yiwo ke edzɔ tsɔ aflatse ame aɖewo ƒe VAT ko park eʋua wo eɖe kpe ɖe edzi egbeʋua gudugudugudu ko nuwo tɔŋgbi me mía dzi de ge le Ghana dukɔ ya me. Nye me gblɔ nɛ be ɖe akɔdaƒea teƒe wònye yi ke wòdze be míado dzidzɔ ɖe mía nɔewo ŋu kura hafi. Gake akɔdaƒe gbɔ ŋkekea me le Ghana ye va zu akɔdaƒe. Ewɔ ɖeka kpli fine ya la, ŋkea wòe menye gbadagbɔ ne va ƒo nu yiwo ekpla ele agbɔgbɔm nyui ɖe hã o. Ŋkee dzɔ fi ŋka ƒe nuwɔnae wònye. Ko neni ga xɔ ge nèle nenye be ɖewo dɔ wɔa, ko neni ga kɔ go le nu le nu ya wɔwɔ me hafi ne va tso ɖokuiwo de asi ne kpovitɔwo fia. Ko neni xɔ ge nèle ne la nye NPP tɔwoe dɔ wò, NDC tɔwoe dɔ wò, PNC tɔwoe dɔ wò, CPP tɔwoe dɔ wò, ko neni ga kɔ ge wole ne wò. Ewò ŋutsuvi ya ke dzra ɖo tsɔ abe gbadagba ene evɔ menye gbadagba o. Ɖe nugbegblẽ wɔwɔ ta kɔa? Dunyaheha yi ke ƒe ŋkɔ me neva ɖo ɖe, neni ga kɔ ge wòle nu. Biabia wònye bia mele. Ta ɖe mina be ɖe míawo gbe sɔhɛawoa, mina míalé ŋku ɖe míaƒe wɔnawo ŋu. Me yiwo ke yi afi ma tsɔ va da akɔ le ŋutifafa me trɔ dzo yi aƒe mea, wole wo srɔ̃ kple wo viwo gbɔ fia ɖiɖim ɖe eme. Gake wɔ nèɖi kplikpaa be yedzi be yemedzi be Ghana dukɔ ya me nefa ne yeanɔ o kɔa, wò hã wò ŋutɔ wò tome mefafa go. Ye nye kpovitɔwo ƒe asi me neva do ɖo fia. Ta edze be míakpɔ nenem ƒe nu ya woa ade dzesie nyuiɖe kple susu be aƒe nafa. Egbe nafa mía anu nɔnɔm. Former General Secretary ne NPP dunyaheha John Boadu yi hã nya ɖewo gblɔm hafi akɔdada ya nayi dzia party woame eve ya katã wo nya gblɔm ku ɖe wo nɔewo ŋu. Meyi be wo vote ƒlem loo, meyi be wo ga de me to loo, meyi hã be wo ga de me to. Akpa kple evea katã wo gblɔm. NPP be NDC tɔwo ga de me to, NDC be NPP tɔwo ga de me to. Vɔ eyi ke akɔdada vɔ katã ƒio yi dzia, Yonɔdzi ma former General Secretary ne NPP dunyaheha Aƒetɔ John Boadu edo go va gblɔ nya ɖe be nya ma ke gblɔm yewo nɔvi NDC tɔwo le be yewo ƒle akɔ le Asin North a nyateƒe aɖeke mele eme o, yewo mede ga to na ame aɖeke yi ke eƒle akɔ o ke boŋua woawo boŋue nenem ƒe afɔ ɖem, woawo boŋue eɖe nenem ƒe afɔ. Nenye be nutoa me tɔwo da akɔ ne James Gyakye Quayson be wòagatrɔ yi ɖe eƒe dɔwo dzi, ɖe míagblɔ be ɖe woƒle akɔ le afima? Ne mi wòdze be míakpɔe ma. Anyway, that's just a big question for you yi ke na ano eŋtsi bum. Ta etsɔa, menɔ bɔbɔe ɖe le Asinov nutoa me kura o yi ke ee enu geɖewo eyi dzi. Eʋu yi ke ko gblɔm mele be V8 aɖe yi ke ko wo, Toyota V8 aɖe yi ke ko wodze gbagba yi ke ewɔ nu ɖeka eve aɖewo tso eŋtsi. Mekpɔe be eʋua wokaka teƒe aɖewo nɛ. Le ɣeyiɣi nyuitɔ mea, producer nenem ƒe nɔnɔmetatawo katã dage ɖe emɔ gã dzi yi ke Miakpɔ ŋmo tɔgbia me mia dzi de go. Etsɔ ma hã le social media menɔ bɔbɔe ɖe kura o. Ne yi ɖe social media maɖo dzidzɔ kpɔm ale gbegbe maɖo hã wo veve sam ahaa eʋua le nye ma ko ŋkea dzɔ be by election ko akɔ dadae ke ko nanye ŋui ke mia katã mia do go ada akɔ le ŋutifafa mea mia va yi ɖe kpe kple ŋuwo ɖe amewo ƒe ʋu dzi akaka. Mikpɔ mikpɔ ŋuyiwo tɔŋgbia menyo. Nu yiwo tɔŋgbia. Nenye be mi ŋiya wɔm le by election ke general election a, ke ya yameʋu me nɔ ge, dziƒo nɔ ge míele elabe mesiame ga nu vɔvɔm. Ta ɖe mie dzodzo ge ano yame. Mikpɔ. Mikpɔ nu yiwo tɔŋgbi ɖa. Edre manye ta nu yiwo wɔwɔa. Me mia dzi de ge abe dukɔ ene lo. Ta meɖe kuku ne NDC kple NPP ƒe agboŋglawo, mino nu xlɔ̃m miaƒe sɔhɛ yiwo ke ɖe mienɔ ɖoɖom ɖe teƒe yawo. Minɔ nu xlɔ̃m sɔhɛawo be ɖe ne woyi afi maa, wone ɖe dzi ɖi, wone bɔbɔ wo ɖokuiwo. Akɔdaƒe menye kɔdaƒe o, megblɔnɛ zi geɖe. Gake egbo ŋu na kea, míeva tso míaƒe akɔdaƒewo etsɔ wɔ ekɔdaƒee, eye ke ma amegbetɔ ƒomea dzi dem o. Ne mídi be Ghana míakpɔ ŋgɔgbe yiyia, ke míkpã nu ya. Etsɔ social media menɔ bɔbɔe ɖo, ame ɖewo dzidzɔ kpɔm. Mekpɔ video aɖewo, aƒenɔvi aɖewo wo ɣli dom be, Asinov menye kumewu o, nyee ke miako ga ne yewo kɔ yewo awo ŋii ao, Asinov menye kumewu o, Asinov menye kumewu o, yewo ɖu Charles Opoku ƒe ga lo, yewo ɖu Charles Opoku ƒe ga lo. Efia be gae wova mee vava. Videoa fiafiam be egaea wova me ga vava. Ko nu yiwo tɔŋgbia me mia dzi de go ta ehiã veviɖe be mia alé ŋku ɖe eŋtsi. Meda akpe mi le mia gbɔ yi ke mi nyateƒea sem ŋdzia. Wɔna ye nye agbe ŋdzi. Madzo le akɔdanyɔ ƒe akpa dzi yi ke malé ŋku ɖe enya vevi aɖe ŋu le afiya ŋdzia. COMOG yi ke nye Coalition of Muslim Organizations Ghana eyi ke nye mía nɔvi yiwo ke nye Muslimiwo ƒe habɔbɔ ɖe le dukɔ ma. Woawoe gbɔgblɔm fia be ese yi ke ko wokɔe ɖe Sewɔtakpekpea me le ƒe 2021 me, 2021, eyi ke nye bill yi ke wobe woaxɔ de me wòava nye law, woa pass into law yi ke woatsa tre ɖe ŋutsu kple ŋutsu, nenema ke nyɔnu kple nyɔnu ƒe gbɔdɔdɔ ŋu hafi wòava trɔ zu avi tso vi ne xo vi ne ƒe nya ele Sewɔtakpekpea me. Ame aɖeke meminyem kaka wòyi ɖe ŋɔtsimekuƒea dzi oa. Mía nɔvi yiwo ke nenye Mozlemiwo ƒe habɔbɔa, wo gbɔgblɔm fia be Sewɔtakpekpemenɔlawo nadze gbagba kaba yi ke axo nenem ƒe bilia ade me eyi ke woa apase into law kple susu be enua dedietɔa yewoawɔe le Ghana elabe le yewo Mozlemiwo ƒe se nu kura hã ese meɖe mɔ yewoƒe nufiafia kple nusrɔsrɔ̃ ɖeke meda asi ɖe edzi be ŋutsu nali ze ge ɖe nɔvia ŋutsu ŋu abe le yi ke ko Timothy menɔ anyi ɖe afia ŋdi ene fia koa Vimboy Devotion alo nye dɔwɔhadzi Emmanuel Kuɖeka Nano megbe nye ahano kam na ano kam nɛ ne mekɔ abɔ kogloe ŋu zi ŋgbɔ nɛ vava. Ye ŋtɔ nane gɔme se ge kɔ sia nya ŋma wo mewɔ nɛ o. Ŋma gblɔ mía nɔvi Mozlemiawo le be ao. Ese ma, edze be woaxɔe de me kaba kple susu be mía tsi ŋmo ŋu le dukɔ ya me. Ke wo ɖe nyae gblɔ le yime ke Speaker Alban Kingsford Sumani Bagbin egblɔ nya ɖe be e committee yi ke ne le parliament yi ke nye business committee a woadze gbagba yi ke agɔ a organise debate aɖe le Yawoɖagbe yi ke ne gbɔna kple susu be yewoa lé ŋku ɖe nenem ƒe Bilia ŋu nyuiɖe le yike yewoawɔ hafi axɔe de eme kaba, elabe nyi enyanuɖela le Sewo Takpekpea me ŋutɔ. Ye ŋutɔ do ŋugbe be be yeanɔ gbe akpɔe be woaxo nu ma de eme le dukɔa ya me yike ŋutsu kple ŋutsuwo nanɔ wo nɔewo gbɔ de emea, ke ɖeko yeaku hafi. Yemagbe nɔ gakpo nu ma teƒe yike yewoaxɔe de eme le yeƒe kpɔkplɔ te le Sewo Takpekpea mea, yewomexɔ ga de eme o. Ye wɔe be Mozlemiawo gbɔgblɔm be o, susu nyui aɖee ma ta, ke miwɔe kaba ne miaxo esea de eme yike ese yike tsia tsitre ɖe xŋma ŋu be. Mogaxɔe de mɔa, miwɔe kaba ne mia adze gbagba yi ke axɔ ese ma de me ko. Enya nyui aɖee wònye. Egbea hãe nye mía nɔvi Mozlemiawo ƒe ŋkekea ta enya nyui aɖe ye wònye ne Ghana katã míagblɔ be mía katã míadɔ lɔ nenem ƒe wɔna ya. Just a quick one, hafi madzo mia gbɔa, eŋuŋlɔ be va tsɔa menye efi o. Ma ako dzesi yiwo katã yi ke ko enɔ anyi tsɔ hafi meɣlia dom be James Dzatsi Kwesi ye ɖu dzia, Charles Opoku meɖu dzia o. Enyo nam elé zi goa, ma ade ɖe mia gbɔ. Eyi ke woda akɔ vɔ tsɔ wo gather results wo katã. Aƒetɔ James Dzatsi Kwesi ekpɔ 17,245 eyi ke ako mama ɖe alɔfa dzi 57 kple edzivɔ sɔa 57.56% ye nye dzesi ko kpɔ eyi ta míeɣlia dom be ye eɖu dzi ɖo. Ke nenema ke Aƒetɔ Charles Opoku ekpɔ 12,630 eyi ke ewɔ mama ɖe alɔfa dzi 42 kple 50 sɔ eyi ke nye 42.15% ye nye nu yi ke wòkpɔ ale be mía dada enyo na ʋegbevia míatɔ mía devi ɖeka ekpo 87 votes eyi ke ne míkɔe ɖe mama ɖe alɔfa dzi ekpo 0.29 mama ɖe alɔfa dzi naneke o kple 89 enye nu yi ko kpɔ. Kofi Akpalu ŋke dzɔ. Kofi Akpalu ŋke dzɔ. Nya nye medzi na ŋmɔ tɔngbi olo. Nu ya ke ko Nana Addo do gagla su ɖe me. Bawumia do gagla su ɖe me. Mahama do gagla su ɖe me. Amewo katã wova campaign wɔ ne woƒe candidate a. Fi ke ne yi Kofi Akpalu hafi wɔ hã ma yi ɖe Assin North ɖe ava wɔ campaign ame ga na amewo woada akɔ ɖe enyo na amewo. Kpɔ ŋkpe ne va de enyo nam ɖa. Agɔ ya nyo nam dze nenye be wòva le wò tike dzi be yeaʋli ho na amewo ko ne wo ŋui ya ɖe ŋutia. Megawɔ ŋui ya ɖe nyo nam ŋuti azɔ o lo. Ne ame aɖe be yeaʋli ho ado wò ŋkɔ ɖe dzi kɔ, dze agbɔ ŋutɔ na sɔpɔti. Ne va mlɔ anyi ɖe xɔ me alɔ̃ dɔm, enyo nam ɖeka fɔ kpɔ yinyin gbɔgbɔ, egavi sue le sia, wòhã tsoe ma ne nyi yevubolodzralawo ƒiwo, wometsɔ kɔ hã da nɛ o, ko exlɔ̃ ŋkee nye ma. Mídze gbagba míanɔ ŋku lém ɖe míaƒe wɔna aɖewo ŋu. Mayi ɖe edzi, nɔvi aɖewo gbedeasi aɖewo ɖom la le Facebook. Mía nɔvi Richard Kramer, good morning. Richard, fi ka ne míakpɔm tso? Ok, ebe míakpɔm tso Liberia. Meka ɖe edzi be ŋdi ya Liberia dukɔ mea, me sia me efɔ sesi ɖe le ŋdi ya. Mía nɔvi Sawadogo, e míakpɔm ŋdi ya. Fi ka ne míakpɔm tso? Medzi be ma anya ŋdi ya. Agbe ŋdi bɔkɔ be nɔ ɖeka kpli mí. Emmanuel Hudson, good morning. Mía nɔvi Emma, be wò hã ne míakpɔm le ŋdi ya ƒe akpa dzi. Godfred Asase, e míakpɔm tso Nigeria. Godfred Asase, akpe be nɔ ɖeka kpli mí ŋdi ya. DK Critical Williams, akpe be wò hã ne míakpɔm ŋdi ya. Ebe míakpɔm tso Tema. Leke nye Tema ŋutɔa me ŋdi ya? Medo gbe ne wò kple wò aƒekɔ katã ŋdi ya be miawɔ ɖeka kpli mí ke miwɔna kpɔm. Wɔna yi ke miagbɔ ɖo ma enye agbe ŋdi. Ŋkɔ nye nye abe le yi ke ko mienya be egbea mía nɔvi Mozlemiwo wo azã ɖum ena. Egbea ŋkɔ nye nye Haruna Iddrisu. Enye nye former minority leader le parliament. Ta enye nye ame yi ke nenɔ anyi ɖe ezia dzi yi ke gbɔ kpɔm be nu sia nu naɖo mia gbɔ. Minɔ mia gbɔ míaxɔ dometsotso kpui aɖe. Ne metrɔ va mɔnukpɔkpɔ asiwo sugbɔ yi ke woana ge ɖe me nade nu míaƒe edzeɖoɖoawo me. Megbɔna fifi lae. Ago ne ʋedukɔ, nɔvinye nyɔnu, nɔvinye ŋutsuwo, ɖekakpuiwo kple ɖetugbiwo siaa. Fiɖa vivisese loyalty raffle he kesinɔnuɖaka kpeɖikpeɖi aɖewo vɛ na mi he. Wona ŋkɔ tɔxɛ ɖaka yawo abe Senam, Xɔnam, Dzidzɔ, Xoese kple Seiram. Kesinɔnuɖaka kpeɖikpeɖi yawo ƒe ŋkɔe ma nese he. Ɖaka siawo yɔ kple nuvava geɖewo yi ke anyo na amegbetɔƒomea. Nuvavawo abe telawo ƒe mashiniwo, agbledelawo ƒe tsikeŋuŋgowo, ɖawɔlawo ƒe dryawo, motowo, tricyclewo, air conditionwo, fan, fridge kple kpɔtɔeawo katã, mobile phonewo modo le eme o. Ega kpeɖi aɖe hã le ɖakawo dometɔ ɖe me. Ɖo ŋku edzi be ga nyo, ga vivina eye gae wɔ nu. Nunɔamesi vava siawoa, ne ga mele asiwòa, mate ŋu aƒli o he. Ke fiɖa vivisese loyalty raffle be na wò mɔnukpɔkpɔ yi ke natso 1 cedi alo gadze ɖeka pɛ ko natsɔ ɖu nuvava siawo dometɔ aɖee. Tsɔ wò kaƒomɔ eye mafia wò afɔɖoƒe yi ke dzi nàto hafi aɖu nuvava kpeɖikpeɖi siawo. Ƒo dzesi yi ke nye *447*187#. Magayɔe ake *447*187. Hash. Nenye be nèƒo dzesi ma vɔ na aɖui ɖa. Ne èɖui ɖa, ekplɔ ge ayi ɖe teƒe bubu. Afi ma, tso teƒe gbãtɔ eyi ke nye option one. Ne ètsoe vɔ, nàgaɖo yi hã ɖa. Ko ne èɖui ɖa vɔ kɔ, ŋkɔ yiwo katã le ɖaka vevi yawo dzia, ŋkɔwo katã wo edzedze ge. Ne ŋkɔwo dze vɔa, nàtsɔ ŋkɔ yi ke nèkpɔ be yiƒe ɖaka mee nu vavã siawo dometɔ ɖe ate ŋu anɔ ko nàgaɖui ɖa. Kɔ evɔ he fifia emɔ ʋu azɔ wo message na go abe le yi ke ko ne be yeaɖe ga message va na fi ne approve nɛ enea, eva va ge nenema pɛpɛpɛ. Ko evɔ he megagbe tem ɖe edzi na wò ake be one Ghana cedi alo gadze ɖeka yi ko nèzazã ge kɔ atsɔ ɖu nu vavã yawoe. Gake ne nyee nye wɔ, made wɔ wu one cedi elabe egbɔsusu me yi ke nèda kura hã ana wò mɔkpɔkpɔ be nàte ɖu nu vavã yewo dometɔ ɖe. Yi le kɔsiɖa me hã, àte nu dam ne be yeade ne ɖakawo katã alo ŋkɔwo katã hafi afi ɖe agbe míava yɔ ŋkɔwoa. Emɔɖeɖe li faa. Mègagbe tem ɖe edzi na wò ake be one cedi alo ga dze ɖeka yi ko zã ge nèle akɔ wɔna ya ko aɖu nenem ƒe nu xɔasi yiwo. Ŋkee ganyɔa wo xeya. Dze gbagba na aƒo ɖokuiwò ɖe wɔna ya me. Ke le afiɖagbewoa, míava ʋu ɖakawo katã akpɔ be wo dometɔ ka mee nu vavã xɔasi yiwo le hã. Ko ame yi ke tso wo dometɔ yi ke me enua nanɔ míhe ge vɛ TV dzi ayɔ ma anɛ nu yi ke wòɖu edzoa dza nakpɔ. Nyemedi be mɔnukpɔkpɔ ya neto ŋuti o. Ta dzagba nàƒo ɖokuiwò ɖe eme. Afɔɖoƒe yiwo ke megblɔ kɔa, wɔ ɖe edzi ne eme nanyo nu. Ɖo ŋku edzi be vivisese sɔŋ ye nye gee wòle. Egbe nye gbe, muntu muntu maga, imwa kenchigidan. Salam alaikum. Tahi mahu maha kahi mulu naha. Mía nɔvi Moslemiwo, egbea mía dzidzɔ kpɔm kpli mi. Wò ŋusẽ nye ŋka? Egbea ŋkɔ ka tɔ mi le? Enye nye former minority leader Haruna Iddrisu itɔ mele egba. Nye ŋkɔe nye Suliya Lariba. Hey, Suliya Lariba mahi kumuha. Mahi kumuha. Míaƒe ŋkpɔla veviwo akpe be miegale mía gbɔ. Egbee nye Sala gãtɔ kekeake ta ne metso fia kɔa eŋu liae ame aɖewo dam ɖe aƒea me ne gɔ̃ hã ho. Enye kple Fatima ye le aƒe me ta meka ɖe edzi be ena nuwo dam ɖe Jesu wo kple Mozilemi aɖe miele aƒe mea? O menya vi o ɖo bɔ zã. Ke wò kutua me gblẽ ɖae. O ŋdi ya anya me ne mexɔ mexɔ zi andre lo. Wokɔ ame woame andre ke vɛ na ma hafi medzo. Ta xeyi mele afia fia mebe ne wowɔe kpɔa amewo le aƒeme ne nuxɔ dada nyi. Honourable Sadiq Ghana mase ŋkɔ o sia. Na dzɔ la ko ne woyɔ meganɔ kɔm o dzidzo ma na mase ŋkɔ o ŋdia. Egba meganɔ busy o. Egba edze be kpɔ ʋe. Egba ne mieyɔea edze be ne wɔkɔe. Doctor Mahamadou Bawumia mase ŋkɔ o sia. Midzina menye be mie veve sem etsɔ dziɖuɖua mesu mia si o. Gake egbee nye miaƒe azã, cheer up, mikpɔ dzidzɔ. Tadzagba nàdzi nane na aɖo ɖa nam. Dzidzɔ, mizɔ ɖe ŋgɔgbe azã míegbɔna ɖu ge emegbe. Vɔa Aƒetɔ Charles Opoku eveve sem fia ale gbegbe. Ebe yi ke Nana ɖo va campaign wɔƒe nya ma ke wòva gblɔ eyi ke wòbe yeaƒo nu ade ye dzi vɔ yewo nu va yi da. Wòva yi lé curse, yevuwo be curse, wòva yi tso fiƒodenyawo gblɔ kɔ ɖe yeƒe agbe dzia, Egblẽ nu tso ye ŋuti ale gbegbe. Ege nèkpɔ nya ya. Ɛhɛ, se ɖe, ame tsitsiwo gblɔna be ɖe, ne enye vidzĩwo la, ƒo fi dɔ ɖo, nuwo ɖi ge teƒe. Eɖe Eya fu. kee nye Charles Opoku kple dukplɔla Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ƒe nya ya. Dukplɔlae va zu dukɔwo katã fofo, nenema kee wònye Charles Opoku fofoa elabe yiƒe atatae wòle. Ye de megbe nɛ gbe sia ɖe wɔm. Ta nyae ko wògblɔ ye ŋuti ɖi ge. Ta nyae wògblɔ ye ma ɖi ŋuti kɔ. Yeah, kuxi aɖeke meli. Mekpɔ video aɖe hã, ɖevi aɖewo, nyɔnuvi aɖewo, ame abe ame atɔ̃ katã ene, wole social media, wonɔ ɣli dom be yewoɖu Tsasoƒoku ƒe ga. Fiya menye kumewu wònye o, yewoɖu yiƒe ga. Efia be wova yi me ga le teƒea. Yeah, menye nya vi o. Ekpɔ be tso campaign yi ke wonɔ gbɔgblɔm be NPP tɔ gagbɔna ga ma ge, vevietɔ yi me ke woxɔ IMF ga gbãtɔ ma. Wo wogagbɔna ga ma ge ta wonɔ nu xlɔ̃m asinɔtɔwo be ne wokɔ ga vɛa, ne woxɔe elabe dukɔ katã ƒe ga menye NPP tɔ tɔe. Ne woxɔe gake womegada akɔ nɛ. Meka ɖe edzi be ŋmee o elabe le wo dumeviwo alo asinɔ nutometɔwo ƒe nya xoxoxo hã, wode dzesi demee be yewokpɔ nu yi ke bubutɔ James Gyakye wɔ ne yewo hafi wova xɔ zi ale si. Ta mɔkpɔkpɔ ɖeke meli be NPP ava ble yewo kple naneke ko yewoade nɛ. Ne ku ŋua vɛ yewoxɔ ga gake yewomeda ge nɛ. Meka ɖe edzi be afɔ mee woɖe. Nyateƒee, ekpɔe be etsɔ akɔdada ŋutɔa ɖo ehe. Enye be tsɔe ke wonɔ kɔ dama, eʋuwo gale mɔ dzi mɔ ƒlɔm ko menye nya vi o. Wobe ŋutsuvi ya ke ʋua kum gɔ̃ hã, eƒo abe 1:30. Wobe ne do go va dze pure water teti ne wònɔ fi wòva yi ɖe dɔ dzi. Ebe egbe, ebe edze be yeakpɔ mɔ gbɔ. Ɛɛ, ŋka wo de dɔ asi nɛ, ene ɣeyiɣi be ɣeyiɣi kaka yi ɖe dɔ hiã be dɔ na nawɔe wɔ ŋu. Ta ne mewɔe ŋua, hã edzi be yeawɔ dɔ. Ta mete ŋu dzodzo go ɖe. Ne tsi kɔ wu hã fún gbɔ ne nɔ fi ma gbɔ ya wò vi ɖe gbɔ. Ta edɔ ya ƒe amegãwo de asi nɛ ye ma wɔm wòle. Dzidzɔ, medzi be mía aƒo tsi abɔta ne kpovitɔwo etsɔa Ghana kpovitɔwo. Leke nèkpɔ woƒe dɔwɔnae? Etsɔ se ɖe megblɔe do ŋgɔ na wo be afɔ yi ke IGP ɖe ƒo edɔ elãnuwo katã le ame yiwo nye amewo ŋudzɔla, agbo ŋudzɔla kple mɔmewo katã si le fi ma tsɔ nye nane yi ke edi fia kɔtɔe be etsɔ ƒe akɔdada ma kpovitɔwo ƒe ŋutete wɔ gã alo woƒe dɔdeasi wɔ de blibo. Nenemae nye nu yi ke wowɔ. Togbɔ be masɔmasɔ aɖewo do mo ɖa hã, nenye be kpovitɔwo ɖewo mele domea o, anye nane yi ke eme tsi maɖe o. Gake to kpovitɔwo ƒe gbagbadzedze me tsɔa, wodze gbagba abe ele be nuwo katã mete ŋu edo gaglã sɔ abe aleke amewo abui be anɔ ene o. Ale be meƒo tsi abɔta nu, wodze gbagba tsɔ aleke gbegbe. Nenema kee nenye be ekpɔ teƒe aɖewoa, ne ege ɖe akɔdaƒe aɖewo alo akɔdaɣi aɖewo ɖona, amewo wɔna fitifiti aɖewo ado nu awɔ nɔnɔme aɖewo yiwo ke ɖi fia be yewonye kpovitɔwo, yewonye gbadagbawo, yewonye ale o. Gake asi mete ŋu suna wo dzi o nenema o. Gake etsɔ kpovitɔwo ƒe ŋku le te. Nenema kee woƒe zɔzɔme kple dɔwɔwɔ katã edze atsyɔ ale be ame yiwo katã ke edo nu mɔ va le wo dome be yewonye wo dometɔwo, wonye gbadagbawo, wonye kpovitɔwo, wote ŋu de dzesi ame ma ehe wo kɔ yi ɖe ese gbɔe. Ewɔe be etsɔ woƒe dɔwɔwɔ edze go, ede blibo aleke gbegbe. Mída akpe na wo, wodze gbagba tsɔ. Ekpɔe be etsɔ ma yi ke ko Honourable Sam George edo go gbadagba aɖewo. Egblɔe be yedo go kpovitɔ aɖewo gbã yi ke wo enɔ awu me eyi ke ame geɖe wo dometɔ ɖewo nye matso ne ekpɔ ko anye be yes. Ta yewo gbɔ nɔ kɔa ye wova ne to kla kpovitɔwo to egbe ŋkuʋuʋu mɔ dzi yi ke wo etag Ghana Police Service be ao NDC, NPP dzunya xexea wo ga dzi be yewoawɔ style yi ke ko ne yi dzi le Ayawaso West wa gɔna. Ŋma tɔŋgbie ye kpɔm be wo ga dzidzim be yewoawɔ ta edze be yewoatsi ŋma ŋu kaba. Ale be mekpɔe be yewo ŋu yi ko va ŋlɔ da ɖi ye wɔe be kpovitɔwo ƒe gbeɖela gã eɖe afɔ kaba yi ke wobe macho men mo katã wova kplɔ wo do ɖa le teƒea. Oh yeah, nenema wòle nye ma. Ekpɔea, eyi ke Sam George kpɔ nene ƒe nuyiwo de dzesi nenema. Nenye ɖe wòkpɔ sea ɖo ye ŋutɔ ɖokui dzi be yehe nutata aɖe le ye si ate ŋu awɔ nanea, ewɔ ge be gidigidi aɖe nadzɔ le afi ma yi ke ahe nu bubu akokɔ vɛ. Gake emɔ yi ke dzi wòto ena be kpovitɔwo de dzesi nuya be nu yee dzɔdzɔm ye wohã woɖe afɔ ɖe edzia, ewɔe be ŋutifafa va nu yi ke wòdzi be woawɔ wowɔe. Ta akpa ma hã edze atsyɔ enya kpɔ eyi ke nu ɖe sia ɖe zɔ ɖe ɖoɖo nyuitɔ ŋu. Nyateƒee, enu ɖeka yi ke ekokoe ɖi ne ma enye be dukɔ ya me boŋ ɖi Kumawood actor ɖeka, Big Aquays, ŋutsuvia tɔ ɖe yewo ɖawo dodome anya menya be ʋegba wòtsɔ ƒloe o. Eɖa va tsi dzogoe woame eve dzi nɛ fii kple etakɔgo nɛ. Ye gbɔgblɔm be nenye be dziƒofiaɖuƒe aɖe me li woyina, ye ye meyi ge gbe meyi ge tsɔ dzomavɔ meyi ge le street. Ale be yewo gblɔe nye yewo bia be o leke wɔ amegbetɔ nano nya gblɔm ɖe ɖokui ŋu enye nye yewo ɖo ŋua? Ebe yewo vodada yewo campaign ne nana ɖo ehe wo da kɔ ne woɖu dzi ta ŋma yewo ema wo metsɔ gake o ye yi ge ɖe dzomavɔ me. Nyateƒe Mawu kɔ ge kege. Mawu kɔ ge kege. Ame kpɔ yewo ŋutete nya gblɔ le afia be Mawu tsɔ ge kege enye le yi ke wotsɔ wɔ campaign. Mawu kɔ ge kege. Nu vɔ̃ ɖeke meli fia ke ne wòe ne de dzesi ɖokuiwò va ɖe kuku bia tsɔtsɔke Mawu kɔa mekɔ gake o. Eye ta ɖe sia ɖe wowɔ hã Mawu kɔ ge kege. Ee. Nuxlɔ̃la veviwo, just a quick one, ma aƒo kaƒo gbɔ yi ke na ano gegem ɖe eme na mi. Nenye be ɖaŋu aɖe li ne be yeaɖo ŋuti ya kpekpeɖeŋu aɖe li ne be yeayɔa, meʋui na wò le 0555 716212, 0555 716212 ye nye dzesi yi ke nayɔ ŋuti. Meɖe kuku ne èyɔa, lé mɔ ne TV-a nam, ele vevie. Alo nàdzo le egbɔ kura kple susu be mate ŋu ase ŋkɔ o to ekaƒomɔa me. Míeƒo ŋku ɖe le yi ke kpovitɔwo etsɔa wodze gbagba wowɔ dɔ nyui ɖea. Míeƒo ŋku ɖe eŋuti. Nenema ke ale yi ke ko e, nutoa me tɔwo, e, Assin North nutome tɔwo, wokpɔ dzidzɔ wɔme geɖe kloe dzidzɔ kpɔm le etsɔ ƒe ŋkekea dzi. Wo dometɔ aɖewo be ɖekoe woɖu tsa sopoku ƒe ga free, womedee nɛ oa. Míelé ŋku ɖe xema hã ŋuti. Nenema ke mía nɔvi Mozlemiwo ƒe habɔbɔ yi ke do go fia gbɔgblɔm be Sew takpekpea nadze gbagba kaba axo nenem ƒe bili yi ke ko le Sew takpekpea me le ƒe 2021 me va yi kaka va de asi ne fifi yi ke be woatsi ŋutsu kple ŋutsu, nyɔnu kple nyɔnu ƒe gbɔdɔdɔ wɔna ŋu hafi wome bill ma xɔ me me dem wòava zu law a. Wobe no no dze gbagba yi ke asitrɔtrɔ ɖesiaɖe yi ke hiã woa axɔe de eme ne edɔ na ayi ɖe edɔ dzi. Dzatsi Kwesn ye etsɔ ƒe ŋkekea asi North tɔwo egatsiã. Milé ŋku ɖe akpa ma hã ŋuti. Emɔɖeɖe li faa na ade nua me. Nenye be kpekpeɖeŋu aɖe li hã, akpi ɖe eŋu. Nɔvi ya va, agbe ŋdi na wò. Hello. Hello. Yeah, good morning. Good morning. Haruna kpakple Haruna yo akpe medo gbe na wo kpakple Fatia le afi ma. Exɔe no xoxo Fatia xɔe no. Enye Farouk Oscar Sule ya yɔ tso Asanti Achinov Agogo. Akpe. Aba eye ŋka. Farouk. Enye Farouk. Oma Farouk. Ok, woma fa lo akpe yi dzi nam. Yo, akpe kakakaka medo gbe na míatɔ kremotɔwo katakatakata. Eye medo gbe na mi eye ko kaka nye kple mi le dɔ me fifi la, wo ŋkɔ nye sẽ fifi la. Ok. Mayi ɖe edzi kpata. Mayi ɖe asinɔ ƒe enya ya dzi. Mi gbɔgblɔm bena NDC eɖu dzi 2020, 2024 election ada akɔ ya dage mi le. Kumewu akɔ mi ba election mi akɔ mi da nyitsɔ NDC ɖu dzi. Kaka site ko mexɔ ŋkeke mi yɔ mi ɖu dzi o. 2020 election ya wowa akɔ yi ke mi ga gbɔ kpɔ by election a over 1005 difference addition mi ga kpɔ. Now mi ɖe Asin North etsɔ akɔ ya mi da. Akɔ ya mi da tsoa 2020 election ya Jatsi Kwesi honorable PC MP elect. Ekpɔ over 3000 difference kokɔ de nyɔnu yi ke kpakple contest NPP parliamentary candidate. Akɔya mi da tsoa ekpɔ 6,560 something plus. The difference is 4,000 plus. Okay, let me go. The difference is 4,000 plus. Up to 17,000. The difference is 4,000 to 5,000 plus. Kenke tia be NDC a Ghana to me nyɔnyɔ ɖe efia kpeme mi lo. No so amre na yɔ tia agbɔ be Ghana to a NPP ga breaking the eight never. Mayi ɖe ɖoɖoɖoɖo. Okay. Nana ɖo Nana Akufo Addo eyi afima 2020 election. Ve gblɔ be nka ebe ayo eƒe parliamentary candidate a ebe kpokɔ yo NDC tɔe. Ya o nye nka eyi mi va da kɔ vɔa NDC du dzi. Etɔ me gblɔ be eyi o yi nyitsɔ o ga yi ɖe asi ŋɔ be aga fun kpokɔ tu miaƒe yiƒe ŋutokpe o ga ve fun kpokɔ condemn yiƒe parliamentary candidate yi o nya yi nya o dza nyi nenema ɖo. Ta 2024 election a NDC eɖu dzi xoxoxo medo gbe ne PC elect Ketu North eɖem agbana akpe kakakaka. Akpe be nege ɖe me dzia míafo solo Oscar 0555716212 ne yɔ gbã na yɔ wò Muslim name alo wusa ŋkɔ yi ke tɔm nèle le egbea ƒe ŋkekea dzia na yɔe nam hafi míayi ɖe edzeɖoɖoa dzi. Dzidzɔm ye nye ma egbea ƒe azã menɔ ge bɔbɔe amewo ame geɖe ŋkɔ tsɔm. Eɖe fu. Ɖeko wɔ be Dzatsi Kwesi na edzi aɖe ye ŋutɔ hã dzɔ. Ele eme be ele ʋɔnu gakea, yi dziɖuɖua su si akpɔe be ye ŋutɔ hã edzi dzɔ. Ebe yekpe fu geɖe. Megbɔna. Nɔvi ya va. Good morning. Meɖe kuku lé mɔ ne wò TV ya nam sia. Hello. Hello. Meɖe kuku lé mɔ ne wò TV alo nàdzo le gbɔ nam sia. Ok, medzo le gbɔ. Akpe mi ɖe dzeɖoɖoa dzi. Wò ŋkɔe nye ka le ŋdi ya? Ŋkɔe nye Selom. Meyɔ tso Kpodzivi. Gake Wusa ŋkɔe. Aha, Wusa ŋkɔe Baba Adeleke tɔ me le ŋdi ya. Baba Adeleke. Yeah. Akpe Baba wezɔ mi yi dzi nya ke le asi o. Ao, enye ke le asinye koe nye be enyi ke nye Kazabetɔ kɔ. Kazabetɔ wònye. Enye asinɔƒea. Míekpɔe be enu sia nu dze fia to dze fia to. Ne wòzi be ame aɖe do go meʋlia mí kple mí tɔ o. Eya ta mída akpe ne Mawu be wòna be ame yi ke wote nye ŋua kɔ ame agakpɔ dziɖuɖu akpe. Akpe bawo hã ne ege ɖe eme dzia. 0555716212. Meɖe kuku ne eyɔa, lé mɔ ne TV-a ne mase nya yi ke gblɔm nèle nyuiɖe. Ema ma nu mia feedback a ano egbɔ suma kpa. Ta ele vevi ɖe mia alé ŋku ɖe eŋtsi. Dziedzɔ, mi zɔ ɖe ŋgɔgbe, mi nɔ nu ƒom tso Ghana Police ƒe edɔ nyui yi ke wo ewɔ tsɔ ŋtsi. Oh, eka dzi ƒo dzo ale gbegbe. Nɔvi ya va, good morning. Hello. Agbe ŋdi na wò. Ŋkɔ kple afi yi ke ne mía yɔm tsoe. Hello. Meli kpli o. Ŋkɔ kple afi ne mía yɔm tsoe. Idrisu. Metɔ. Eŋua ke. Eke lo. Ewo ɖe ŋkɔ ka tɔm nèle? Ah, nya ŋkɔ nye Mohammed. Mohammed, akpe. Míaƒo Mohammed woe zɔ. Ya, maŋ tso Vekole ŋu. Akpe, Vekole ŋutɔ fɔ ŋdia. Afadzato. Yo. Yo, o nya ɖeko mada akpe na Asin North tɔ. Ɖe dɔ, edɔ nyui ke wowɔ tsɔ ta. Enenye be mía dukɔmeviwo ɖe mía nu wɔwɔm ɖe egbe dzia la, meka ɖe edzi be mía kplɔlawo la, woƒe susu hã trɔ. Nenye be ame aɖe va me ga noa, menye ga ye nakɔ da ge o. Ewɔ ame ya ke wotso ga na, ewòe nakɔ da ge. Ta ele be wò ŋutɔ nàze wò susu. Ta nenye be mía dukɔmevi míewɔ ma la, meka ɖe edzi be Ghana, enu nyui aɖe ake ne mí. Ta akpe gã aɖe no. Eye nye akpedada evelia yi ne IGP kple míatɔ kpovitɔwo, míaƒe kpovitɔwo edɔ nyui ke wowɔ tsɔ la, meda akpe no. Woawoe le dɔ dzi. Nenye be míege ɖe 2024, edɔ ya ke wowɔ ye míabɔ ta ƒom noa, edɔ ma, ne woaga awɔe ye míagaƒo abɔta no sia. Akpe miawo le dɔ dzi kaka. Medo gbe na akatsitɔwo katã. Akpe na wò míafo Mohammed be nège ɖe eme. Medo da flatse be metso kaƒogbɔa gbɔ yi atsi tsitre ɖe mía ŋu ta le yi nyuitɔ dzia míagayi dzi yi ke aƒo kaƒogbɔa. Dzidzɔm enye ke no ŋuwò ku ɖe kpovitɔ ŋua? Awu ŋu nam ko ne míazɔ ɖe edzi kple nufiafia tɔxɛa. Kpɔ be alea wowɔe. Wò ŋutete dɔ, wò nuteƒe fia ame sia ame wokafu ma, woayi dzi nenema. Teƒe ɖe sia ɖe yi ke wòhiã be woawɔ dɔ lea, ne woɖo afi ma, woƒe dɔwɔwɔ nedze go. Ame aɖeke megatsɔ woƒe dɔwɔna ayi to, ame aɖeke nanɔ gbɔgblɔm be kpovitɔwo ɖe afi aɖe woƒo zãnu alo leke wokɔ wɔ dɔe alo nuƒo ma meganɔ ŋu o. Ta ale wonya wɔe fia wòdze atsyɔ ame sia ame wokafu ŋkɔa, ne woyi dzi ɖa nenema. Akpe, yi dzi na mi, nukpɔla veviwo le asiwò me. Akpe míaƒe nukpɔlawo mí ŋdia mí ŋku lé ge ɖe etsɔ yi ke va yia mí lé ŋku ɖe aŋɔto ŋuti ye mí ƒo nu tso egbea mí ŋku lé ge ɖe eƒe ekea ŋuti mía kpɔ ɖa be eƒe ekea hã ƒe wɔƒe le míaƒe lãmesẽnyawo ƒe akpa dzia ye nye eka. Le nu ya ƒe wɔƒe aŋɔto ƒe ke ƒe wɔƒe le míaƒe lãmesẽnyawo ƒe akpa dzia abe ale yi ke aŋɔtoa ŋutɔ yi ke nye makpa hã enana be nuɖuɖu te ŋu gbana ɖe dɔme na mí nyuie le ɖoɖo nyuitɔ ŋu koa eƒe kea hã ewɔnɛ nenema tututu. Nenema kee ewɔnɛ be etsi mete ŋu suna gbɔ ɖe míaƒe ayiku ŋu aleke gbegbe o. Eɖena edze ne eɖu dzo sugbɔ va asa ɖe ayikua ŋu awɔe be wòava zu ekpe ade kpe ɖe afi ma wòava zu dɔléle nàkpɔ agblẽ nu tso ayikua ŋua, eɖena wo katã ɖa. Nenema kee nye dɔléle klukluikluiwo katã ke ƒo xlã ayikua, eklɔna wo katã ɖa. Ayikua menɔna tsi me sugbɔ o. Mehiã be tsi nasugbɔ ɖe míaƒe ayiku ŋuti hafi wòawɔ dɔ o. Susu ma ta nenye be tsi sugbɔ ɖe eŋutia, ehena tɔtɔ alo kpɔtsɔtsɔ aɖe kɔkɔ vɛ. Susu ma ta nenye be ezã nenem ƒe aŋɔto ya ƒe kea, eyina etsi ma katã lɔ ge ɖe afi ma, awɔe be nànɔ ɖuɖɔɖɔm kabakaba. Ne etsia lɔm le afi ma, ewɔ ge be dɔléle kutsetsewo kple eɖiwo katã ke le afi ma, ewɔ klɔ ge ɖe hafi wo akɔ ɖe tsia me hafi wòado go ke wo hã egbɔ ekpɔ gbɔdzɔe. Nenema ke woƒe ayiku hã anɔ lãmesẽ tɔxɛ me, ate ŋu awɔ dɔ abe ale wòdze be wòawɔe ene. Nenema ke le míaƒe lãmesẽnyawo ƒe akpa dzi ake ko, le míaƒe ʋumekpoxɔnuwo ƒe dɔwɔwɔ ƒe akpa dzi, le míaƒe DNA ƒe dɔwɔwɔ ƒe akpa dzia, wode dzesi be nenye be nenem ƒe aŋɔto ya ƒe ke ŋuti dɔwɔmea, ewɔ ge be woƒe DNA kpɔtsɔtsɔ aɖeke me ŋuti va ge o eye wòanɔ te vie te ŋu. Nenye be edo fua alo edzi via, ne wò dodokpɔ na ɖevia kple wò akpɔe de dzesi be nyateƒe viwoe wònye vavã. Elabe nu yiwo katã ke wòde dzesi, woade dzesie le wo me, ade dzesi le ɖevia me, wo katã wole eteƒe ta. Naneke meŋgblẽ ge tso nenem ƒe DNA ya ŋuti o. Susu ma ta hiã be nàno nenem ƒe aŋɔto ya ƒe ke ŋuti dɔ wɔm kple susu be wòate ŋu alé woƒe DNA ɖe te ŋu kple ekpo akpoxɔnu yiwo katã ke gakpɔtɔ le lãme na wò, yi ke nye míaƒe ʋumekpoxɔnu yiwo katã ke wɔna vɔa woano lãmesẽ adodoea me. Ta made dzi ƒo na wò be nàno eŋuti dɔ wɔm. Nenema kee wɔna nu vovovowo zã menye nu vi o. Nyemete ŋu ŋkɔ ge le wo katã dzi fia agblɔ o. Ta medzi be made dzi ƒo na wò be aŋɔto ƒe kea atike adodoe wònye. Ta made dzi ƒo na wò, maxlɔ̃ nu wò be nàno eŋuti dɔ wɔm gbawotsyogbe be nàte ŋu akpɔ emetsonu. Alea nèzã gea, àte ŋu azãe akɔkɔ wò ti hã faa. Aŋɔto ƒe kea akloe nyuie fine ko akɔkɔ wò ti. Ne mèdi nenema oa, àte ŋu akɔ ekea afli wuliwuli kɔ. Aklɔe nyuie ko ne na asia wɔ ƒu nyuie na kokɔ atu abe powder alo wɔ ene ko akokɔ da ɖe anyi. Ne ŋke kɔa, na ku gatsi vi ɖeka akokɔ kɔ ɖe etsi dzodzo cup cup a megayɔ nenye afa ko. Ne na kokɔ ɖe eme wòɖi ɖe eme nyuie ko na ha nu. Edɔ ge tso ŋutsiwò. Ate ŋu anui ŋdi kple fie hã faa. Edɔ ge tso ŋutsiwò nyuie. Nenema ke nenye be medzi nenema o hã, ate ŋu akɔ nenem ƒe ekea fli wuliwuli nenema kɔ etsi wòƒu kɔ de ɖi nenema. Ate ŋu akɔe nenema aku gatsi vi ɖeka akɔ kɔ ɖe etsi dzodzoe me. Yi hã nenye cup me mama ƒe etsi ko nakɔe ɖe eme na ne no tsia me ʋu abe miniti 20 ne kɔ ne na atsi etsia le ŋuti ko na no. Edɔ ge tso ŋutsiwò aleke gbegbe. Ate ŋu afli kea ƒe mumua nema hã ko afli nenema kɔ aɖa ano. Wo katã wo dɔ ge na wò. Ta ma ade dzi ƒo na wò be na ano aŋɔto ƒe eke ya ŋuti dɔ wɔm be wòate ŋu aɖe vi geɖe na wò elabe atike adodoe wònye wòhiã be nànɔ ŋuti dɔ wɔm be nàte ŋu akpɔ gbɔdzɔe nenye be dɔléle yawo fu ɖem na wò alo ne mefu ɖem na wò hã nàkɔkɔ dzra ɖokuiwò ɖo da ɖe anyi kple susu be dɔléle yawoa magava aɖe fu na wò le etsɔme o. Kpokploe ɖe kɔ míaƒe lãmesẽnyawo le ŋdi ya ƒe akpa dzia enye eyi. Akpe dzidzɔ efia be ŋɔto ƒe ka yi hã edena edɔ geɖe. Ke ŋɔtoa atsike bliboe wònye. Zi geɖe amewo ɖeko woda nɛ womenyi be kea yi hã ewɔna ŋu nyuia ɖo. Gake meka ɖe edzi be yi negblɔe ale afia kɔa ekea hã woyi ga ano zãm abe le yi ke ko wo aŋɔtoa ŋutɔ zãmee ene. Ta akpe mi mi ne mienya be Avenɔ TV ye nufiafia tɔxɛ yiwo katã yi ga no dzi kple susu be amegbetɔ ƒomea nanɔ lãmesẽ tɔxɛ aɖe me ta. Gbawo tso gba míegbɔ kpɔ ge be míanɔ nenem ƒe wɔna yiwo katã hem anɔ kɔkɔm vɛ na mi. Wɔna yi ke kpɔm mi le nye Agbeŋdi. Ŋkɔ nyee nye Haruna Iddrisu enye kple Fati alo Fatima. Sulia Lariba. Sulia Lariba. Wo ŋkɔ gasẽ lo ya fifi wokɔe de Muslim ni ya ma. Suria Lariba. Former President John Dramani Mahama ƒe vie nye Farida Mahama. Ya me si kpɔ. Gake Suria Lariba ma yɔnɛ la. Sulia Lariba me si kpɔ. Egɔme ɖe. Wa ŋutɔ egɔme ɖe. Nya tɔ nya gɔme ke nye Haruna Iddrisu. Bubutɔ Sadi Ghana. Mi hiã no kpata sia no miase ŋkɔ na va ɖe ŋkɔ gɔme na mi. Eye aleke miazã ɖu ge gbe hã ne miana mianya ebe miaɖe zɔ ɖe ŋgɔgbe. Ele vevi le yi nyuitɔ ma mi trɔtrɔ ga gbɔ mia ayɔ ne nye Muslim ŋkɔ ɖe kple gɔmeɖeɖea na aɖe gɔme. Miawɔ ge gba le wɔna dzi tame ga fia ɖe ko wɔna ye nye Agbeŋdi ŋkɔ nye nye Haruna Iddrisu. Míegbɔna fifi lae. Ago ne ʋedukɔ, nɔvinye nyɔnu, nɔvinye ŋutsuwo, ɖekakpuiwo kple ɖetugbiwo siaa. Fiɖa vivisese loyalty raffle he kesinɔnuɖaka kpeɖikpeɖi aɖewo vɛ na mi he. Wona ŋkɔ tɔxɛ ɖaka yawo abe Senam, Xɔnam, Dzidzɔ, Xoese kple Seiram. Kesinɔnuɖaka kpeɖikpeɖi yawo ƒe ŋkɔe ma nese he. Ɖaka siawo yɔ kple nuvava geɖewo yi ke anyo na amegbetɔ ƒomea. Nuvavawo abe telawo ƒe mashiniwo, agbledelawo ƒe tsikeŋuŋgowo, ɖawɔlawo ƒe dryawo, motowo, tricyclewo, air conditionwo, fan, fridge kple kpɔtɔeawo katã, mobile phonewo modo le eme o. Ega kpeɖi aɖe hã le ɖakawo dometɔ ɖe me. Ɖo ŋku edzi be ga nyo, ga vivina eye gae wɔ nu. Nunɔamesi vava siawoa, ne ga mele asiwòa, mate ŋu aƒli o he. Ke fiɖa vivisese loyalty raffle be na wò mɔkpɔkpɔ yi ke natso 1 cedi alo gadze ɖeka pɛ ko natsɔ ɖu nuvava siawo dometɔ aɖee. Tsɔ wò kaƒomɔ eye mafia wò afɔɖoƒe yi ke dzi nàto hafi aɖu nu vavã kpeɖikpeɖi siawo. Ƒo dzesi yi ke nye *447*187#. Magayɔe ake, *447*187#. Nenye be nèƒo dzesi ma vɔ na aɖui ɖa. Ne èɖui ɖa, ekplɔ ge ayi ɖe teƒe bubu. Afi ma, tso teƒe gbãtɔ eyi ke nye option one. Ne ètsoe vɔ, nàgaɖo yi hã ɖa. Ko ne èɖui ɖa vɔ kɔ, ŋkɔ yiwo katã le ɖaka vevi yawo dzia, ŋkɔwo katã wo edzedze ge. Ne ŋkɔwo dze vɔa, nàtsɔ ŋkɔ yi ke nèkpɔ be yiƒe ɖaka mee nu vavã siawo dometɔ ɖe ate ŋu anɔ ko nàgaɖui ɖa. Kɔ evɔ he, fifia emɔ ʋu azɔ, wo message na ge wò abe le yi ke ko ne be yeaɖe ga message va na hafi ne approve nɛ enea, eva va ge nenema pɛpɛpɛ. Ko evɔ he, megagbe tem ɖe edzi na wò ake be one Ghana cedi alo gadze ɖeka yi ko nèzazã ge kɔ atsɔ ɖu nu vavã yawoe. Gake ne nyee nye wò, made wò wu one cedi elabe egbɔsusu me yi ke nèda kura hã ana wò mɔkpɔkpɔ be nàte ɖu nu vavã yewo dometɔ ɖe. Yi le kɔsiɖa me hã, àte nu dam ne be yeade ne ɖakawo katã alo ŋkɔwo katã hafi afi ɖe agbe míava yɔ ŋkɔwoa. Emɔɖeɖe li faa. Mègagbe tem ɖe edzi na wò ake be one cedi alo gadze ɖeka yi ko zã ge nèle akɔ wɔna ya ko aɖu nenem ƒe nu xɔasi yiwo. Ŋkee ganyoa wu xeya. Dze gbagba na aƒo ɖokuiwò ɖe wɔna ya me. Ke le afiɖagbewoa, míava ʋu ɖakawo katã akpɔ be wo dometɔ ka mee nu vavã xɔasi yiwo le hã. Ko ame yi ke tso wo dometɔ yi ke me enua nanɔ, míhe ge ve TV dzi ayɔ ma anɛ nu yi ke wòɖu edzoa dza nakpɔ. Nyemedi be mɔnukpɔkpɔ ya neto ŋutiwò o. Ta dzagba nàƒo ɖokuiwò ɖe eme. Afɔɖoƒe yiwo ke megblɔ kɔa, wɔ ɖe edzi ne eme nanyo nu. Ɖo ŋku edzi be vivisese sɔŋ ye nye gee wòle.